swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osa le phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Raja Somoni Naksapara. Norok bo thaio Ma Durga hai khe ba osa mwtai kaimani, o thaini bumung tamo? Omo Masterpara Raja Somoni. Thangnai bosorni sai, thangnai bisini sai, taklai o bisio nokni budget rok ba nokni osa mwtai kaima rok bahai kunu jwngjal to tong? Mane emne jwngjal kwrwi, tobo taklai khe tai kisa budget bisi wngkha ta. Sema nokni sai bwswk rok bari khana? Tai sema rok khlai tole lakh rok. Bono tabuk khe taklai khe tai kisa bari mani mari ta. 10-20 hajar no bari kha ta. Tai kisa dam bisi ba. Hingke norok murti to phai tini, hai khe nokni pandal tang tini, norok samung khlai tini, norok keboni o amchaini hai khe ba chini norok to bwrwi rok simi kaima ba. Chwla bwsarokni le norok aro kunu chubachu rok da mankha? Mano, murti tuma jaga chwla songno chubachu rwo. Borok no belai khe hambai rwo. Borok bagwi no twi mano, chwngno bwrwi rok bo boro chwla rok hai khe manai ba. Tangma jaga o tole, o pandal tangma jaga tole chwla rok kaisa kainwi tole chubago, chubama tole. Takla bai khe bisi bwswk kaijak tong oro norok? Da, 7 bosor. 7 bosor. Taklai bai 7 bosor. Norok osa mwtaino rwksawi lukurokno tamo kwcharmung kwcharna muchung? Lukurokno ba ko chini tribal bukung bara rok ba nwngbaio chabaio chalokma rok cycle rok jate accident wngya sabdan khe chalokna twi cholina twi amtwi rok no ma sao ta jotono chwrai khwnai rok no ta mani okra chakra mani bwsa bwtwi ni soman amtwi rok no ma sao ta cycle rok chalok bo nini o nisa bai kubulwi tongbaima rok mani amtwi rok jate wngya twi sringkhola wngya twi amtwi hai ta. Abono ma sao ta. Hingke nwng je oro je samani mote, bini lukurokno je saklaina muchungmani nwng saka na. Aboni bisingtwi tei kaisa kok swngna muchungma khe hai se. Thangnai bisini sai taklai bisio bahai ma tong norokni bwkhao? Taklai bisio hwnkhe chini onek borok chapjaknani tukha. Agartala rok joto bwsa pori rwbai hwnwi. Mani himnai khe himwi no ma tongkha. Onek kosto wngkha taklai hinkhe. Mane o semani ya je borok rok. Mani semani je borok rok bo joto bwsa pori rwngha Agartala mang. Manjak phaimaliya. Wngkha khe manjak phaimaliya kom. Mani chapjak lainani onek tukha taklai bisio. Mane onek kosto no wngkha taklai hinkhe. Taklai o bisio kosto mankha. Hinkhe norok taklai o kosto mamani no Ma Durga ni thani tamo sanwi bwskang yapri sanai? Bono to mahano ta, bo le kaham ni bagwi se chwng le bono le soron khlai tongmani. Bo ba chwngno nai de tongkha, tobo bo chwngno hai khlai phano bono chwngno chap phi ta, bono chwngno chap ta. Mani bono bo ma sao ta, nini bagwi se chwng kosto wng tong khe, chwngno jotono ek khlai chap di. Amtwi bono bo ma sano ta Ma Durga no bo. Hingke taklaini kwtal oro nokni committee ni bisingwi president secretary rok le sabo chongjak tong? E komono sa cashier khe ang bo. O bumung tamo kisa sa? Bumung sakani. Ang nung da Kobita Debbarma. Tai masa khe sok khe. President da? Sunita. President. Secretary khe sabo? Ang omo secretary. O president khe? Abo sok paiya kho. Bumung tamo boni? Rita. Rita. Cashier o khe sab tongo? Ang. Taklai bosoro nai mwthang bahini hai khe prosason simi nono kunu saijo rok bahai rwra? Ya. Kung kung saijo maya. Saijo bolte no nokna oro police rok naikani khlai paiya? O borok naikani khlaio. Miya bo sab hopung no duty tongo. Hingke current, ma khe electric department rok ba Electric department bo kok khobor khang khe le nosto wng khe loge loge no phai thik khlai klang thango electric rok bo. Ama hai khe nokno je sujug subida ri tongmani bagwi bongno tam bahai khe hambai yaphano? Belai belai no hambai rwta borok no bo. Nokni je theka phuru mamani bagwi. Mamani bagwi. Borok bo thuya cha khe se chwngno pahara rwma ba buji rok bo. Khe current bo khlai omya bo khamwi thangwi khe borok no phai loge loge thik khlai. Borok no bo hambai no.